東上線直通各駅停車森林公園行きです。ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。Please stand clear of the closing doors. 副都心線はお乗り換えです。